Pada ompong. Ah, Lah, setrumannya gua masih kencang. Setruman masih kenceng, setruman masih kenceng. Maksudnya bagaimana? Lah, lu pernah nggak jantung tawon? Ah, tahun baru kan? Sakit banget itu. Buset, lebih kacau lah antupan gua buat jaga. Ya, bukan masalah gini, Kong. Kasihan sama yang muda-muda yang pengen pada berumah tangga. Terus duda-duda muda juga pengen berumah tangga. Biar rada-rada enak. Jangan rumahnya engkau mau kegrosekan, baik rumahnya. Alah, kalau yang muda kan usia masih muda. Ah, Kalau gua kan udah tua, Ah. supaya muda lagi gua kudu nyari janda. Supaya kagak kalah gua sama lu. Ya tapi yang bagaimana dulu, Kong, yang kudu dianuin. Ya, emangnya bagaimana kudunya? Ya iya, nyari janda juga yang modelnya kayak engkong kudunya engkong kudu sadar diri. Ya janda yang mikir kalau engkong tuh nyari janda mah boleh buat ngurusin engkong. Cuman ya seumuran sama engkong. Ya, Black, jangan kan seumuran, Black. Bini gua muda aja udah diambil Allah, apalagi udah tua. Ya jangan bikin atau kong. Jadi sedih saya bukan apa-apa. Bukan apa-apa, ya kan muda aja udah diambil, apalagi yang tua, Black. Ya, jangan-jangan gua ngurusin dia lagi, Black. Bukannya gua yang ngurusin. Cariin gua, Black, yang rada-rada kencengan dikit, ngapa? Ya kalau begitu mas, saya makan engkong saya anggap bukan orang lain namanya. Masih keluarga sama saya anggap orang tua saya sendiri. Ya iya. Kalau emang engkong pengen kawin lagi mah, kebetulan juga emang engkong mau kawin sama tangga sebelah. Nah, boleh tetangga lu sebelah mana? Yang kiri kanan? Kiri sih, Kong. Ah, yang kiri mah gua tahu tuh sama. Yang belah kanan si anu Maimunah. Ini kawin sama tangga sebelah, bukan si sana, bukan si Muna, tangga sebelah belah kiri. Iya, maksud gua tetangga lu sebelah kiri tuh yang si sana, bukan? Bukan, engkong kawin sama tangga sebelah. Maksud lu? Ya tetangga sebelah teraji yang udah patah engkong kawinin. Gua ngangsrot itu tangga sebelah udah bolong ya. Ah, lu mau belah yang kagak-kagak aja lu. Ini dengar-dengar kemarin dengar-dengar cerita nih katanya engkong lagi pandemi COVID-19 ini engkong katanya tetap aja engkong ayang-ayangan baik katanya kemarin. Engkong maksudnya apa tuh kemarin? Masuk ke rumah orang pakai kaos kutang doang, pakai sarung bolong. Kemarin gua ya, Nah, kan apa namanya? Kita nggak boleh ngumpul lebih dari 8 orang. Iya. Di rumah gua ada 9 orang lebih, makanya gua ke tetangga sebelah, rumahnya si Murni. Gua pakai kaos doang, gua bilang Murni, engkong sementara di sini dulu ya, di rumah gua ada 9 orang, gua atasnya 8, makanya gua nginep sama lu, kata dia. Iya kok sini di kamar saya, gitu. Gumbrang nggak ada Den, ini Den. Nggak ada. Gumbrang di situnya. Hei, Kong. Ah. Ini laporan dari si Denny juga begitu. Engkong katanya di rumah engkong kan cucu cicit pada ngendong. Iya. Engkong kan rumah sempit. Ya, iya. Engkong katanya ngendong di rumah tetangga si Murni. Iya. Ya tapi bukan berarti engkong ngendong sampai 2 hari di dalam kamar si Murni, Kong. Salah itu. Lah Murninya aja gatel dia mau sama gua. Maksudnya? Ya dia mau sama gua diumpetin katanya. Kong sini Kong, daripada sepi katanya engkong nemenin saya gitu. Ya kagak boleh malu sama anak si Ical kalau engkong masih numbrang si Murni. Itu si Murni indekannya si Ical, anak si engkong. Kagak tahu gua. Kalau gua tahu mah ya engkong ngalah. Ngalah, betah romanya. Itu kata si Murni laporan Bang Cablak, Bang Cablak. Apa neng? Ono Kong Ji katanya ngendong di rumah saya kagak mau balik-balik. Malah dia bawa anduk katanya mau pakaian di rumah saya. Itu apa itu maksudnya? Ah, berarti salah ngomongnya. Kalau mau ngomong mengkong mah beda dia. Kong, Kong jangan pulang lagi ya. Di sana Kong udah kebanyakan orang, udah penuh. Iya, katanya Kong di sini aja. Biar saya ngurusin dah. Ya ntar Kong kalau bisa saya mandiin. Ya Kong kalau mau dingin saya keredongin. Gitu, ntar kata dia, kata gua keredonginnya kain yang belang, keredongin kain yang putih Kong. Terus saya tutup muka Kong pakai kapas. Bagus itu. Bagus banget, lu mati gua. Ya lagi Kong, kudu memikir kalau emang ngendong juga ada waktunya, jangan unggal hari. Masa ngendong sehari, balik sore, pagi datang lagi. Itu apa maksud itu? Nah, ini belakang gua sini dingin belak, gua kagak betah tidur sendirian di rumah, makanya gua ke rumah Murni biar Ya. anget. Engkong kan ngendong nih. Iya. Hari malam Jumat. Kan balik pagi tuh. Ah. Masa engkong balik lagi sorenya? Itu ngapain? Itu bukan ngendong, Kong, namanya ngong radahan. Habis enak belak anget dia. Badannya tebel. Bus. Emang kau tidur sekamar sama si Murni? Lah, iya. Yang tebel bukan si Murni ya, Kong. Emang kenapa? Lah itu mah ada juga yang hitam-hitam itu kebonya kali. Ya, itu yang gue cemplak gue sikat berarti kebo. Udah gue saya. Bukan aki-aki si Roma, enggak aki-aki si Romanya kalau mau orang sama wadon pokoknya dokoh banget Romanya. Malu Kong, malu sama orang-orang, malu sama si Lani UGS, si Oci Rosi, si Egi Ahmad Pauji dia bilang, aki-aki emang kurang kerjaan Bang Cablak kalau gitu mah. Kalau saya tahu saya seblok dia bilang gitu. Bilangin si Oca, si Oci. Bilangin engkong memang ulah lagi butuh kasih sayang, makanya engkong kayak mulu ini. Begitu. Kong, engkong boleh namanya butuh kasih sayang sama siapa juga. Cuman juga engkong jangan milih. Kalau kasih sayang sama orang, kagak enak, Kong. Ini katanya emang enak makan gorengan singkong. Nah, Gorengan singkongnya ditumbuk pakai batu. Cakep. Saya mah heran sama engkong. Apa? Dia dulu katanya demen sama janda dulu. Tuh. Waduh, siapa itu yang ngasih pantun gua begitu? Si Lena Ernawati. Oh, begitu ya? Iya ini. Tuh. Wah, bukan main dah ah. Iya, pohon benalu. Pohon benalu ada di pohon nangka landa. Terus? Iya, pohon nangka landanya dinjot-njot sama si Joy. Nah, Kamu dari dulu engkau suka sama janda? Emang apa? Karena janda gurih-gurih nyoy. Iya. Emang laki-laki orang-orang kolu banget, orang data bisa romanya kalau anu ya begini Kong. Ah. Ini kan di pandemi Covid-19 ini nih. Ya Kang, engkong kan sekarang hidupnya udah sendiri. Mama kandung namanya udah tenang sama Allah Subhanahu wa taala. Lu jangan ngomong gitu, aku bilang. Lu girang amat sih, Kong? Gua Sedih ya, Kong? Seduhin kopi apa? Kopi dari mana? Kopi kagak nggak ada. Ya bukan, engkong kan sekarang hidup udah sendiri, Mama Kandung udah duluin engkong. Ya harapan saya sebagai saudaranya, ponakannya, mudah-mudahan Mama Kanong di sono dilegakan kuburannya. Amin. Iya, di mudah-mudahan amal ibadah terima bisa ketemu engkong di surganya Allah. Amin. Gitu. Mau ngapain cuci tangan itu? Gua ya di amin-amin aja. Ya, saya nggak cuci tangan, emang masih madang. Saya tadi udah dibungkusin. Nasi. Sendal jepit. Dan nasi lah. Oh, orang sih, Kong, begini, Kong. Nih, engkongnya sebagai orang tua nih. Engkong sebagai orang tua harus kasih pandangan dong terhadap anak muda. Terutama nih banyak orang-orang anak muda sekarang nih yang notabene main sosial media, main TikTok. Buset. Kan kadang-kadang main TikTok kadang-kadang ada yang positif, malah lebih banyak negatif. Yang menurut engkong bagaimana nih? TikTok. Saya ambil kopi dulu ya, engkong ngomong-ngomong aja dah. Ini bilang, kalau masalah zaman sekarang ini, lagi rame-ramenya media sosial, apalagi ini yang TikTok yang di mana-mana lagi merajalela. TikTok itu boleh, tapi aja asal jangan disalahgunakan. TikTok misalnya TikTok tentang lagu-lagu sholawat boleh. Boleh. TikTok lagu-lagu dakwah boleh. Boleh. Yang engkong belum lihat nih TikTok apa lagu ini yang belum engkong lihat nih? Nah, engkong berarti punya ide nih. Ada. Berarti engkong punya ide cari gimana orang bikin TikTok asal jangan pahanya kelihatan, ya kan? Iya. Pantat yang gede mumbul-mumbul kelihatan. Iya, nggak boleh. Berarti engkong punya ide TikTok dengan lagu yang positif. Apa sosial media juga kadang-kadang harus benar-benar apa namanya, benar-benar selektif. Ya. Benar-benar selektif. Si Denny minta rokok. Oh, kasih. Ya, si Adin juga minta rokok. Kasih. Ada duitnya? Ya, si Adin. Ada apa kagak? Kagak dong. Iya ya kali be itu mah. Jadi kan kong kadang-kadang nih kong kita juga sama kali kong saya lihat engkong punya TikTok kali. Kemarin kan di mana-mana. Tuh kayak tadi orang bilang. Kan gak enak jadi tukang delman, jadi kusir delman. Emang apa? Lah kagak enak, Kong. Lu bukan enak duduk di depan. Lah kagak bisa, justru itu yang cakep di belakang, kursi delman di depan ngeliat pantat kuda itu kagak enak. Wah iya ya. Harusnya di belakang ya, ngeliat Di belakang. Penumpang ya. Iya, ini ngeliat pantat kuda. Lah iya ya. Eh, Kong, dengar-dengar katanya nih, Kong nih, ini mohon maaf nih, ini masih banyak tahu. Nggak, Kong kan nggak jauh dari ini nih, sama Haji Pandi Basara tuh, Ponakan gua. Ponakan Kong, Iya. sama Haji Sonet. Iya. Dengar-dengar kata Haji Sonet kan udah jadi penceramah, Kong. Si Haji Sonet sekarang udah jadi dai dia, Di dai. Dai dangdut. Wah, mana ada dai dangdut, di mana-mana dai pesantren, dai majelis taklim. Masa dai dangdut? Dai pesantren dulu banyak, dai majelis taklim dulu banyak. Di dangdut belum ada, baru ada Haji Oma sama Haji Sonet. Waduh. Jadi Haji Sonet dai dangdut. Jadi yang manggil dia kalau ada hiburan dangdut manggil Haji Sonet, manggil dai dangdut no. Dia nyanyi lagu Peluru Asmara gitu. Heh, kalau manggil Haji Sonet, dia langsung nyanyi dah. Lagunya misalnya apa? Menambah barokah atau bersyukurlah. Bukan Peluru Asmara. Oh, itu nanti tagline-nya apa tuh? Tagline-nya berarti nada dan dakwah apa apa tuh? Kong, kalau misalnya itu ponakan Kong Haji Sonet. Ih, bukan ada dakwah tuh ya Joma. Itu siapa, Kong? Jadi itu dai dangdut. Jadi dakwah melalui lagu-lagu dangdut. Contoh lagunya? Peluru Asmara. Selain Peluru Asmara apa, Jaki? Ya banyak lah itu lagu-lagunya masuk sini ada. Ini gimana lagunya? Ya. Ya, itu gue tahu lu. Lu kok ngomong lagu masih Sigit, lagu Duda kan? Iya. Iya. Lagu aja Oma. Haji Oma. Banyak lagunya, ada Krimit. Hai manusia, hormati emalu. Hormati ibumu. Ibu mama kan sama. Oh iya, betul. Yang membrojolin. Yang melahirkan. Lahir brojol. Sama ya. Betul. Dan menggedein lu. Yang membesarkanmu. Besar Indonesia, gede Betawi, sama kan? Sama-sama. Iya. Iya benar. Kadang-kadang pinter engkong juga ya sama orang gila. Oh, saya mau kita beli dong. Ya gitu lah, Iya. ya, dikit-dikit aja Sonet engkong kasih masukan. Gitu. Sekarang jadi dai, jadi penceramah, jadi ustaz susah. Lu mah jadi dai dangdut aja lah. Lu ada orang yang mau dangdut, lu bisa nyanyi lu. Sambil berdakwah. Ya, sambil dakwah lagu Peluru Asmara gitu. Jadi secara tidak langsung membawa image dangdut itu tidak ke acara yang tidak baik dulu. Lah iya. Kadang-kadang pikiran engkong rada-rada bengkok. Buset, lempeng. Hah? Lempeng dong, bengkok. Ya kalau lempeng mulu mah kok ntar ada di lu kan kok menubruk punan. Iya. Ini kata si R.A. Adi Riyadi dibilang begini. Bang Cablak, lucu tuh berdua. Katanya salam buat Bang Pandi Baskara. Ya kok enggak sebelah, kok ponakan gua. Ini kita bilang kata dia. Ya, Bang Adi Riyadi kita salamin sama Haji Pandi Baskara. Kebetulan dia sekarang ada tugas di Malaysia. Siapa? Haji Pandi. Oh iya, lagi ceramah dia kan. Katanya ceramah menyunatin Upin Ipin apa sih katanya denger. Ah, Upin Ipin emang pakai sunat ya. Kong, Oi. ini kan di pandemi COVID-19 nih sebagai orang tua nih, Kong nih apa nih yang engkau doain nih buat warga nih, buat semuanya. Begini, ya ponakan, cucu, misanan juga pada ipar. Tunggu, misanan apaan sih, Kong? Kan orang nih ngerti deh kagak. Misanan itu anak-anaknya dari mamang kita. Oh iya. Dari uang Sesupu kita. sama nggak sesupu? Kalau sepupu? Sepupu sama. Sama. Apa, zaman dulu mah misanan. Misanan. Ya semuanya misanan. Ini zaman sekarang lagi zaman corona. Nah, iya. Jaga kesehatan. Iya, benar. Jadi bukan hanya 3M doang. Betul. Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak doang. Atau lagi ya, Kong, Awan. memakai celana. Iya, penting. Ya kalau bukan engkau pakai masker, cuci tangan, jaga jarak. Kalau engkau pakai celana, duduk di motor, weh, Kong Ji naik motor businya nongtot ya itu. Gimana? Ribet. Ah, lu. Ya iya. Di busi mah nggak usah pakai, nggak pakai celana, udah ada businya. Iya, Ya, itu maksud engkong jangan meremehkan kesehatan. Iya. Jaga kesehatan. Jadi sebetulnya corona itu ada di mana-mana, Oh iya. ya kan? Tapi juga enggak ada di mana-mana. Bingung kan lu? Oh jadi ada di mana-mana tapi Enggak ada di nggak di mana-mana. mana-mana. Ini maksudnya gimana nih? Aki-aki kadang ngomongnya suka muncer tinggi nih. Ya di mana ada kesempatan corona ada. Tapi kalau nggak ada kesempatan corona kagak ada. Oh di mana ada kesempatan corona masuk, dia masuk. Iya. Nah kalau engkong tuh kemarin ke rumah si Murni, Nggak ada itu, nggak ada corona gua mah. Kok nggak ada corona? Ada corona. Ya cuman kok kembali ke omongan pertama nih ya. Biar kata engkong juga butuh banget sama si Murni, tapi jangan gitu-gitu juga, Kong. Yang kong sekarang nyisiin daster si Murni. Ya kemarin karena gue belanja ke pasar, ya emang kong pembantu digituin. Ya bagaimana aja gua ngambil hatinya dia, Blak, supaya dia tersepona sama gua. Terpesona. Salah gua. Ya salah, Kong. Iya. Ya, ini Ya kan kayak gua pakai ilmu lu dulu. Cablak macan kumbang mempesona pencari cinta. Sekarang jadi gua Kong Ji mempesona pencari cinta gua sekarang. Kita jadi inget temen kita, kong, kalau ngomong bahasa itu. Siapa? Oking. Wih. Iya. Ya, halo. Oke, ini udah kita nggak bisa bilang dah dia. Iya. Ya, dia lagi terpuruk. Masa? Ngomong bahasa kayak bilang terpuruk. Dia dari dulu terpuruk mulu si Oking. Katanya, ah, Kong, saya lagi terpuruk ini. Iya. Lu kapan bang kita terpuruk mulu? Ah, ayo ya udahlah, kita yang penting sehat dah. Iya, itu mas ya. Kesehatan. Iya, mudah-mudahan juga nih, Kong. Penggemar-penggemar engkong juga tambah sayang. Amin. Ya kan ada peribahasa doa orang tua insya Allah terjabah. Amin. Ya kan, engkong kan saya anggap kan Kong namanya orang tua. Nah, Ya. jangan tuanya jangan kenceng-kenceng aja apa. Tuanya ke muka gua. Engkong mau kemana ini buru-buru amat? Ya, Engkong mau kemana? Si Murni udah miss call gua. Apa kata si Murni? Aak sih dong buruan. Buset, engkong dipanggil A si Murni. Iya. Pak gimana? Aak sih dong buruan gitu. Gua bilangin gua lagi diwawancara sama Cablak Wadidaw. Ya hilang kau dipanggil AA. Makasih ya udah mampir. Iya, Blak. Kalau nggak punya duit tinggal ngomong. Alhamdulillah lu ponakan ngerti lah sama gua. Ya, gua nggak punya duit ngomong dulu ya. Lah ngomong sama orang, lah saya juga nggak punya. Ah, gua kata kali ngomong sama lu, lu bagi gua. Yang penting Bang Kong sehat, saudara pada sehat. Kita doain Mamar Kanong yang udah mendahului kita, amal ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Amin, dan mudah-mudahan dilapangkan kuburnya. Ya, amin. Ya, berarti ya itulah tuh, Nah, ada awal dan ada akhir. Ya, alhamdulillah, Blak. Gua masih bisa bercanda sama lu, alhamdulillah. Gua Amin. masih ada yang menghibur. Amin, Kong. Ada yang datang ngehibur gua. Amin, Alhamdulillah, lu masih ingat sama gua namanya. Amin, Kong. Iya, ada duit sama gocap. Ya, duit dari mana? Makasih, Kong ya. Iya, Blak ya. Ya, balik dulu ya. Kong balik ya. Ya, assalamualaikum. Salam. Terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Mudah-mudahan semuanya tambah barokah, tambah sukses. Ini cuma sekedar hiburan, hiburan ya. Mudah-mudahan yang stres tambah stres, yang gila jadi tambah gila, yang sakit biar cepat sembuh. Ingat, jaga kesehatan. Begitu ya. Cablak mau pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Don't forget me. Hahaha, itu dah.